tulai Zogam sungah thupiang tuamtuamte hangin ah kilunghimawh in khat le khat kimawhpaih in ah kingawh in ah i muhdah mahmah, a ngongtat mahmah SAC nangawn tawh a kipawl cih bangin ah kingawh in ah tua teng tawh kisia in upmawhna tuamtuam tawh i kigennate a siang thei penpen in ah gencianna hong neih sawm ka hih manun hih live patna pan a tawp dong hong etsak unla, tel lohna om le zong comment panin ah hong dong kik un. Kawlgam politic thu tomno in ah hong gen pak nuam ing. Kawlgam pen nidang pek a kipanin ah Kawlte ukcipna nuai-ah i om ciat ciangin ah a thahat penpente in ah uk in ah Kawlte lian bang zong unau nangawn ukna kibuluh un ah kumpi a sep nop manin ah unau pata nangawn a kithatte gam le amaute khut nuai-ah tuni dong a ki-om hi a, i ut man hi tuan lo hi. Ei Zomite sungah zong hausate in ah gal a zozote khut nuai-ah ki-om in ah tua tawh kipem in ah kidelh cih bangin om in ah a tom in ah hih Kawlgam ah i theih mah bangin ah Kawlgam tangthu khawng i gen kei leh tulai in ah i pau ziauziau tawh i kingawh ziauziaute tawh na a pai thei hi lo in ah politic i cih leh gam khat i politic luanzia, khuahun luanziate le minam khat i mapannate pen i ut numei naupang bangin ah i ut dan nanan kingawh ziauziau, kigen ziauziaute tawh a piang thei dinmun kihi lo in ah leitung khuahun kikhel zui in ah a pai toto i hi tak ciangin ah Kawlgam suahtakna i ngah nadingin ah politic ahih leh Bogyoke Aung San i theih pen hi. Bogyoke Aung San in ah hong khemna hangin ah mual mite, ama Kawl mite tawh, zanggamte tawh suahtakna ngah khawm dingin ah hong zol in ah hong khem in ah tua teng hang tawh i ngah tak ciangin ah zong ei deih ahi suahtaknate Panglong Sachok i cih Panglong Agreement bangin ah federal te kingah lo in ah a suksia zaw lai-ah amah pen Darong U Sawn hong that sawnsawn ahi tak ciangin ah tua banah Bogyoke Aung San hong khem, tua hong khem i kei leh ei mual mi teng le India khawng a kipan a tuam Mikangte hong len lai ding in ah ei le ei a ki-uk leng a kikhangto ding pen aman ah hong zol a hong ngah, hong khem zawh tak ciangin ah a Kawlgam bup tawh i om khop tak ciangin ah hih bang tuni i dinmun a kitung hi a, a masa in ah Bogyoke Aung San hong khem a, tua khit tak ciangin ah amah mahmah i galdona, amah i politic khat ahih leh tu in ah Kawlgam ah i buaipih revolution le politic pen kikhen siam lo in ah Bogyoke Aung San in ah British ten Kawlgam hong ukcip laitakin ah British te a deih loh manin ah a hawlkhiat nadingin ah Pacific Japan te na zangin ah na hawlkhia hi. Kum 2 tang bang Japan te khut sung om tak ciangin ah British te sa hong siat zawk tak ciangin ah British te mah na hopih kik leuleu in ah Japan te na hemkhia leuleu in ah Bogyoke Aung San i politic pen nin revolution le politic kibang lo hi i ci mah banah Bogyoke Aung San in ah hih ama i politics sungah a lawhcin nadingin ah mual mite hong khem bek hi lo in ah hih British te le Japan te zong a deihna munmun ah a heina pen ama i politics siamna na hi in ah tua dungzui in ah aman tua ban hong zang to hi. Tua hi in ah tua teng tawh suahtakna kingah ahi zongin ah khemna kituak leuleu in ah U Nu nangawn in ah democracy i ngah hangin ah Kawlgam bup pen Buddhist gam hi ding cih khawng tawh mual mite mah tua pan ah nelhsiahna hong tuak leuleu. Tua sa hong suk zaw leuleu in ah U Ne Win in ah 92 ciangin ah aana hong teng tak ciangin ah tua bangin ah aana sin nuai a om in ah minam khat gegu nangawn minam ke dan a minam dang dan a tua bangin ah hong khen ngeingai in ah tua bangin ah mual mite ei i hamphatnate i sup semsem nading le i thahat loh nadingin ah hong khenkham, hong khenkham in ah kum 30 val bang hong uk to in ah tua teng tawh 1988 kum tak ciangin ah Kawlgam bup ah lungphona kinei to leuleu in ah tua tungtawn in ah kilawhcing hi napi in ah Bogyoke Saw Maung in ah mipite kiteelna pia ding, ko pen galkap sittan le a ciah kik ding cih bang tawh amah diktak a hong hih tak ciangin ah tua pen tu laitak a i Than Shwe te pawl in ah na deih lo ei tak ciang tua bangin ah ei ngah ding hi napi in ah i hamphat nadingte amah na teng leuleu in ah tua ciangin ah amah le U Saw Maung pen na hemkhia in ah tua teng pan ah Khin Nyunt tawh hong kithuah in ah tua pan hong kithuah tak ciangin ah amaute in ah hih mual mite bang tawh hong nenniam uh hiam cih leh a kitata uh Khunsate ahi zong, Bumiate ahi zong, tua ciang Kachinte, KIA te ahi zong cih bangte Ngingchan-yi NCA, nationwide ceasefire agreement ci-in ah tua banah kido nawn kei ni in ah no tawh kilemna bawl ni in ah i gam puah khawm ni cih tawh Kawlte in na zol leuleu in ah amaute i hanciamna teng amau Nin tulaitak i theih dina Kanbawza bante hi zong RFA, Asia Dana bante hi zong ina tua lo hi, Ngualmi gah khautawi hiamtawi a lian tatate tawh tua bana hi Kawlte ina hong uk zawh nading una kido nawn lo ding ina Kukante, Wate cih bang ina na hi ina tua bana politic pen hong kimawl toto na khat le khat tua bana a na hi uh tak ciang ina hi Mualmite i suahtak nading lamsang ina galkapte ina tua bana hong uk toto ina hi ina Mualmite tawh a kithuah ding uh ciang, thautawite tawh a kithuah ding uh tak ciang ina NCA cih bang ina a bang a process te pawlkhatte la BGF cih khawng ahi zong, pawlkhatte la P2C cih bang ahi zong ina a na galkap hi ngongtat kumpite ina hong i thahat loh nading tua bang a na zang uh hi ina. Tua teng tawh hong pai toto ina 2008 Pingpei thukhun hong om tak ciang ina Kawlgam bup ei bek hi lo ina a Kawlte nawn a net niam theih ni le galkapte ina hi ngongtat buluhte ina amau a letsuak zawh nading ina hi bang ina Pingpei thukhun pen hong kipsak una i lamet lohpi ina tua teng ah zong ei Mualmi sung pana a diak ina a min nei hi Daw Aung San Suu Kyi tawh non-violent ci ina နိုင်ငံရေးနည်းလမ်းအရ တွေ့ဆုံဆွေးနွေးရေးနည်းလမ်းဖြင့် အဖြေရှာရမယ် a cih kimuhkhopna tawh နိုင်ငံရေးဖြေရှင်း ding ci ina a diak ina a minthang mahmah hi Shan-te makaipa U Khun Thon U ahi zong ina Yakhaite makai U Ei Ta Aung ahi zong ina tua ciang ei mi sung pan ina i angtanpih mai Pu Cin Sian Thangte zong ina haksatna sungah na kithuah ina 1997, 98 kum khawng bang ina zong amau CRPP ci ina Mualmi teng le NLD pana a makai teng tawh hun haksa mahmah ina kawmkal ah amau thongkial le zong kingam ding ina galkapte a khauh mahmah lai ten tua bana a na kithuah uh hi a. Ahi zong ina hi i ngongtatte mah in amau a hi amau a uk zawh nading le amau leitung ina khakna khempeuh a phel nading ina hi Daw Aung San Suu Kyi pen na mai et kik ina mai vil kik ina 2010 kum ina Mualmi party teng le NLD party pen hi thukhun 2008 thukhun pen hoih lo hi, lut lo ding hi hang a ci kawmkal pan ina 2022 kum i theihsa mah bang ina ciaphiat zuai kaupawi a ngom tak ciang ina Daw Aung San Suu Kyi te NLD te hong lut kik mawk ina a tamzaw mah zong mun hong luah. In tua tak ciang ina bangbang hi le ci ina 2015 kum tak ciang ina hi Mualmi party teng in zong hi a i innpite NLD pen lut tai tak ciang ei zong dem ni ci ina hong dem ina i theih ding ina ei Tedim gam bang ah zong Pu Cin Sian Thang dem nading ah Daw Aung San Suu Kyi ina NLD te ina na dem kei un ci in bang ina kitheihna tawh hoih tak mah ina hi ina tua ciang ina zong i mun tek a kizo ina NLD in zong gambup ah Kawlte pau le tawngpiu kanpiu mah in hong zo ina tua ciang ina Shan ei zong ina ei Zogam ah ZCD khawng ci bai zong ina NLD tawh khut kilen ina a kikalsuan to hi a. Tua kawmkal pan ina khasiat huai khat a NLD ci pen Kawlgam bup party hi ina Kawl minam tamzaw mah i thuneihna hong suak ina bangbang ahi zong ina khasiat huai mahmah khat a Yakhai gam bang a zong a Yakhai minam party te ina a tamzaw mah zong Kawlgam bup a NLD ina tawngpiu kanpiu a a zawh mah bang ina Yakhai pi ne zong Yakhai party in tawngpiu kanpiu a zo napi ina a CM ding tak ciang a Chief Minister ding tak ciang NLD ina amau Yakhai gam a a gualzo lo party NLD U Ngi Pu ci khat hong guat tak ciang ina i ci mah bang ina NLD nangawn i lamet mahmah khat in hi a i sanggam Yakhaite pen amau mun ah amau party sung pan a gualzote khat CM a piaksak le a kilawm mahmah pen tua tengah ciam hong pel pai ina tua bek tham lo ina i hunte hong pai toto tak ciang 2018 kum tak ciang ina Arakan Army te pen nakpi tak ina a kido nading ina hi Daw Aung San Suu Kyi nong a Yakhai taiyinta te tung pan ina Kawlgam kawm leng titsa phau ci dan khat a a kap nading ina hi galkap ngongtat ten kap kei un ci lam a kho lo zaw ina a kap theih nading ina a thu pia ci dan khat a hong om tak ciang ina taiyinta teng tungah tua bang ina hong om toto ina bek tham lo ina 2015 kum a NLD party le taiyinta party te hoih takin mahamei tawh om napi ina 2020 kitel ding tak ciang ina NLD in amah le amah tha tawh ding zo ding kimuang mahmah ta ahih man ina tua hun tak ciang ina taiyinta party teng no lo ina ko kumpi hih zo ta nung ci-in ah hong kawi nawn lo tak ciangin ah, hih banah den a i cih bang Kawlgam sungah minam a tampi le Kawlgam sungah party a lian pen khat nidangah hih mualmi party te tawh a ki-uitui, hih democracy lampi ah haksat mahmah a tuah laitak un ah U Khun Thun U te, Pu Cin Sian Thang te, U Ei Ta Aung te na kisihpih ngam a, a dinpihnate hong mangngilh in ah, Daw Aung San Suu Kyi kudai in ah Tainda party lo tawh hong din zawh uh tak ciangin ah, hih Tainda party te tawh kizopna hong om nawn lo tak ciangin ah tua bangin ah ei zong a kisap hun laitak i sihpih ngam hangin ah hih minam lian lakah i om tak ciangin ah khemna pen a tuak veve. Tua kawmkal in ah, a hun zui mah in ah 2019 kum tak ciangin ah, NLD kum 4 uk sung mah in ah, hih bangin ah mi tawh i kipawl nop hangin ah bangbang hi leh party liante i belh nop hangin ah a hun tun tak ciang ei ngah ding a khuanyi pen, hih bangin ah khemna Bogyoke Aung San hun lai te le a tanu hun nei zongin ah a hun a hun in ah kithuak den a. Tua khit ciangin ah Kawlgam sungah dawi havang kal ah kum 10 sung democracy a i pai U Thein Sein hun kum 50 le NLD hun kum, U Thein Sein hun kum 5 sung le NLD hun kum 5 sung, kum 10 sung in ah Tedim khua bek, Tedim myone bekbek i population pen Khalkha le Thantlang i population a nih a kigawm tawh a kikim ciang a DC ngah ding a kilawm mahmah hi napi in ah 2012 kum in ah, USDP party te Khalkha a Tonzang le Tedim in ah Pu Zo Zam mun lo sia USDP party hoih taka hong pia thei a uk kum, hong uk kumpite hi napi in a kinget tak ciangin ah U Hong Ngai hun sung ah kingah zo lo in ah Tedim bang ah silent strike bang a kibawl masa pen hi liang in ah kingah zo lo hi. Tua ciang 2015 le 20 kikal in ah NLD party hong om tak ciang zong nget cih tak man kingen in ah ahi zongin ah, khaktanna kingah i tak ciangin ah bangbang hi le cin ah 2019 tak ciangin ah, mite bangin ah mite tawh kipawl leng ei kipawl laite ei Zomite in ah mite tungah titsa i neih hangin ah ei tungah kuamah in ah thu hong khual lo i tak ciangin ah bangbang le ei le ei i ki-uk theih ding mite zong 1993 kum in ah tua 2008 constitution a kibawl kim laitakin ah, i sanggam Nagate hi zongin ah, tua Ta'ang Palawngte hi zongin ah, Kokante, Wate khawng in ah kupai okchuk khon ne mi na ngah thei tak ciangin ah ei Zomite zong Tedim Cikha Tonzang ah ei le ei ki-uk theih nadingin ah kupai okchuk khon i ngah theih nadingin ah state ahi kei zongin ah ci-in ah, hanciamna tawh makaite in ah hong vaihawm in ah 2019 sungin ah ZRA Eastern Command hong kip, politic vai a phu ding le kumpite tawh NLD in kumpi hong sem suak zong ahi kei leh thak hong sem zongin ah kua kua kumpi le i kiho kul ta ding hi. Bangbang hi leh mite tawh party zui in ahi zong hiamtawina ahi zong kithuah i kikholh nop hangin ah, mite in ah ei i titsa nei zah in ei i kuhkal zah in ah mite ei tungah kuamah in ah hong kuhkal lo hi cih a kimuh tak ciangin ah 2019 ZRA Eastern Command pen a kiphuan hi. Tua hi in ah 2020 kum kiteelna pen hih ngongtat buluh galkapte in ah hong lak uh tak ciangin ah, tua ban gambup ah revolution hong kipawl tak ciangin ah, hih Kawl galkap kumpi hetkhiat nadingin ah Kawl gambup i hanciamna sungah hong om tak ciang hih revolution tu laitak i telkhialh pen hih revolution hong om ma in ah, hih ZRA Eastern Command om hi a, galkap kumpite tawh kipawl ding cih zong hi tuan lo in ah hong uk kumpi peuhpeuh in ah ei i sanggam Nagate zong Ta'ang, Pa-U, Palawng, Kokang, Wate in ah a ngah mah bangin ah kupai okchuk khon khat ngah hi lehang Tedim Tonzang Cikhate in ah suak taktak in ah ei le ei, ei zingvai kihawm thei ding hi. Mi in zong ngah ahih ciang a om nai lo hi lo in ah a om thei thu khat mite in zong a ngah khat i ngah thei ding ahih tak ciangin ah ding ni, kumpi tawh kiho ni cihna tawh a kiphuankhia hih ZRA Eastern Command hi cih tua pen hong telsiam dingin hong gen nuam ing. Tua ahih tak ciangin ah hih hong om tak ciangin ah, bangbang hi leh hih dena i gen mah bangin ah pawlkhatte in ah telsiam lo in ah hih revolution ah do ding maw do lo ding cih pen hih revolution a pian ma in ah hih ZRA Eastern Command amau dan in ah policy amau sep le bawl ding teng amau a gelkhol a na pang khin uh ahih tak ciangin ah a do le a do lote ei kei zong sai thei lo, amau i policy in ah hih ban kigen siat ziauziau dingin ah, kigen le upmawh thu tawh kimawhsak a, SAC tawh kipawl hi cih khawng amau policy ah zong om a um khol keng ahi zongin ah tua bangin ah i telsiam dingin ah tua man a na piang khol khat hi cih pen tua pen hong theisak nuam ing. Tua dungzui in ah hih hong pian khit tak ciangin ah a tamzaw in ah hia kei mahmah in ah mi tampi takte in hih ZRA le Eastern Command pen kumpi do lo hi ci. A do le a do lo pen amau policy in ci ahi zongin ah kamleng kigen khat hong gen ning in ah hih Zomi makai pawlkhat zong gen in ah Kawlpi a lungphona a kilak laitakin ah ZRA le Eastern Command te kilamen mahmah in ah hong huh dingin ah hong kappih dingin ah kicial in ah hong kappih lo hi ci in ah a gen pen ka zangmun mahmah khat hi. Kei mimal in ah ZRA le Eastern Command ka hih loh hangin ah a makaite in ah i khangluite i Zo ngeina i paunakte mah bangin ah sakhi in a tat nading kuam khua khual ah bui pi lei ken zong khua ngai a ci mah bangin ah a tat nading uh kuam khua khual in ah bui pi lei ken khua ngaih mah bangin ah kim le pam khua ngai uh ahih manin ah tua Tahan khan tat ah khangno lungphona a lakte in ah hong kappih un a cih laitakin a na kappih lo uh pen bang ah hong gen nuam ka hiam cih leh tua laitakin ah a neih uh thaute tawh na kap uh leh galkapte sawm a sim tuk mah ding ahi zongin ah tua teng a tuk khit tak ciangin ah ZRA le Eastern Command te thau vui thau tang teng a bei khit tak ciangin ah galkapte in a buk a bekin ah bom tawh thaupi tawh Kawlpi hong kapsuk leh tu laitak a Tahan le Kawlpi kikal a inn teng tua i mitmuh bangin a om nawn lo ding lam vut le vai a suah ding lam pen i muhsa hi. Tua hi tak ciangin ah hih bangin ah kimawhsaknate pen thukhual takin ah thusau takin gen hi lehang amaute in tua hong dopih loh man hih SAC pen a pawl hi peuhmah lo in ah tua kikal a a om a teng Zomi nu le pa u le naute tuni ciang inn hoih lo hoihte tawh i om khop theihna pen amaute in sakhi in a tat nading kuam khua a khual mah banga a na khual uh hi zaw in ah tua bangin ah hong theisak nuam ing. Tua ciang nang lam pan na mawhsak theih pen na mawhsak thei mah a hiang amau in ah tua bangin i kapna hangin ah bang a gah hong pai ding hiam cih a muh khol man ah tua bang hi in ah tua mah bangin ah tu laitakin ah gelsiam in hi lehang hih SAC peuhmah a deih kuamah om lo hi. ZRA le Eastern Command a support khempeuh i kamsiam in ah SAC tawh kipawl, SAC tawh kigullup i cihcih pong bek hi in ah kuamah tuni in ei Zomite sungah SAC a nuntak zawh nadingin ah sum le pai fundraising a zonsak kuamah om lo hi. Tua ciangin ah hih Ma-A-La le SAC te hoih lua hi ci-a a genna, support dak hi ci-a a gen lobby media khat zong om kikeuh lo hi. Tua ciangin ah hih Ma-A-La te adingin ah thungetsak zong kuamah om lo ding hi. Tua bangah a om lo pipi a do loh man ahih kei leh amah pen Kawlgam buai ma a om khin hi lala, aman a kihta tawh tua lo ah amau i policy tawh a pai, Zomite suahtak ding a pai hi lala, bang hangin ah SAC tawh kipawl hi i cih manin i an kam ling hiam, ahih kei leh SAC le ZRA le Eastern Command kipawl hi i cih manin ah ei i kipawlna i fund hong khang zatzat hiam, i fund ngah nading a hiam, tua bang hi phial hiam i cih nop hun om hi. Bang hang hiam cih leh kipawl theih nadingin ah hang bangmah om lo hi. Tua banah tua Bogyoke Aung San in ah British te a hawlkhiat nadingin ah Japan te a zat mah bangin ah, tua ciang Japan te a hawlkhiat theih kik theih nadingin ah British te a zat kik mah bangin ah hih politic kimawlsiam taktak hi lehang, gentehna a taktak zong hi tuan kei, ahi zongin ah a kimawlsiam politic i cih in ah Bogyoke Aung San bang ci hiam cih leh, နိုင်ငံရေးမှာ ထာဝရရန်သူမရှိ၊ ထာဝရမိတ်ဆွေမရှိ။ I lawm ding, i zawl ding, i lawm dingte zong i gal hi thei. Ei i aana ngah nading hi leh zong i galte zong i lawm a bawl theihna pen politic kimawlna hi in ah, gentehna mawk in ah, tuni in ah i gam sungah i telsiam ding thu i khinkhai siam ding maw, laitan nei, laitan sangpipi, mipilpipi in zong ah kuamah a kipawlna om kikeuh lo, bangmah a thauhtha evidence om kikeuh lo pen SAC le ZRA le te a kipawl hi, a kipawl hi ci ci in ah i theih ding in ah kimawlsiam taktak hi leng ZRA le Eastern Command te bangin ah, Tedim khawng ah Nitchauku te khawng kiangah ko na galvan uh teng uh tawh ko hih tengah na deih loh teng hepkhiatsak nung cih khawng ah sawl pong mawk, va kiho pong mawk dingin ah gentehna hi maw tua pen. Politic kimawlsiam leng ka cihnopna hi tua pen, kong gentehna hi. Ahi hi peuhmah lo. Tua bang a thau vui thau tang teng la lel dingin ah, hiah PDF Zoland a i zah tuamtuamte kia no tawh tawmcik khat na kihem a kido kineih ni ci pong mawk ding tua teng tawh i thautang teng bang PDF Zoland te bang ap kik zaw ding, tuate tawh amau bang va leh kap zaw ding. I gal pawl dan a pawl ding in ah amau sung pan a na teng ngah ding, tua teng pan amau va leh kap kik ding cih khawng te in ah ထာဝရမိတ်ဆွေမရှိ ထာဝရရန်သူမရှိ i cih dan in ah tua bang ciang nangawn in ah i politic tui khawh pen sangsak lehang ahi pah ai kei zong mailam ei ei a kipawl lo pipi kipawl ciah i kigen sang in ah tua pen Bogyoke Aung San i politic pen tua bang hi. Hih ci lai at ziau tawh at lehang kitel lo ding tak ciang in ah tua ong genna hi in ah. Tua khit tak ciang in ah nungin Tonzang ah futsal om in ah kisui in ah Tonzang ah kum sim a kibawl hi lel in ah Tonzang ah ZRA le Eastern Command te a om zong palikte le galkap ngongtatte Tonzang ah ZRA te a om ding a deih uh hi peuhmah lo. Ahi hang a hawlkhia tham ding a muanhuai nawn lo uh, a hawlkhia tham ding a amau mi kicing lo zawh ngap lo i tak ciang a omsak uh hi in ah. Tua le Tonzang ah daihna om theih nading, mipite lungmuanna om theih nading a om hi in ah kipawl cih zong hi tuan lo. Tua i tak ciang ah Tonzang ah ZRA EC te om leh hih pen mipi khut sungah a om ta hi lel hi. Tua hi in ah en Tedim ahi zong, ai ke Kawlpi ahi zong i zawh ni ni in ah Tonzang Cikha khawng thautang kin kul lo a ei khut sungah om hi cih lam in ah ngaihsun lehang tua ban kikoko kul lo. Tonzang ah futsal kisui in ah ZRA Eastern Command pan a nungak galkapte man va, a et lai tu man kizaih in tua le ngongtatte i uliante letsong a kipiak lai tu man kizaih in tua teng peuh a futsal kuan neipa a min gen kei ni in ah tua in ah a Facebook a ten tak ciang a ZRA te le SAC te a kipawlna man hi ci in ah Khit Thit Media khawng a kitheh zihziah in ah view bang tam kingah zen. Tua teng tawh ei i kipawlna fan khawng a mi hong khia ding a en supporter tampi tak ngah ding i hih leh bel zong siasa tuan kei ahi zong in ah tua bang a man kizaih khawm a an ne khawm tui dawn khawm hi peuhmah lo pi a, Chin media khawng, Khit Thit Media, Kawl media khawng ah i kizuak tak ciang in ah i puaksuk tak ciang in ah a taktak in ah a kipawlna ding uh ci in ah man a kizaih khawm lah hi lo. Tua a kipawlna zong Catholic Father pa hi ta leh Tonzang miu paw sungah te in ah fellowship a 8 December kum sim a a bawl ding amau a ding a thu lamdang peuhmah hi lo. Palik ma a la i a mite zong va pai kha, ZRA Eastern Command te zong mipi omna munmun ah amau a thape ding a mun khat pan a a en khawm uh zong amau mun tek a en khawm pen Facebook page khat pan a hong kigawm tak ciang tua bang in ah i hih pen bangbang ahi zong ah en tua bang in ah i pulak sang in ah tua bang in ah Tonzang le Cikha ciangciang pen ei khut sungah om ta hi ciang a om nai lote en bang ci in ah mipi khut sungah omsak theih ding ci lam ah gel lehang tu laitak in ah i kitot i kiselna i kohnate tampi tak veng ding hi. Tua ciang in ah bang hangin ken hih teng hong gen ka hiam cih leh tukum February kha, 2023 maw, tukum February kha 17 ni in ah ZNTV pan ka thugen in zong ZRA Eastern Command le SAC kizopna om lo hi, evidence nan muh uh leh hong lak un ci ngei hing. Tuni lian 2023 December 17 maw, tu laitak in ah nai 7 le nai 8 kikal le Eastern Time in ah ken zong tuni ciang ZRA Eastern Command le SAC kizopna om lo hi, evidence khat zong om lo hi a ci lai. Tua kipan a om le om lo ken amah khan lo hi. Ahi zong in ah tu a ciang om lo hi. Nung in ah online social media hong kilang MP Pau Lun le Pu Khup a ci te kihona audio pen hoihtak ngai leu cin, tua Pu Khup a ci lah ZRA te mi hi zenzen lo hi. MP Pau Lun zong ZRA te mi hi lo hi. ZCD party MP lui hi, minister lui hi. Ahi zong amau tegel kideihsakna tawh Pu Min Thang kiangah BGF khawng in om leng cih khawng le a vante i ngah theih nading ci-a amau teng kihona pen tua teng hangin ah SAC le ZRA Eastern Command hi cih kizom hi, kipawl hi cihte adingin ah tu-in ah ka siang zaw in ah gencianna hong nei ding hi. Bang hang hiam cih leh hih galkap kumpi den a ka cih mah bangin ah 1991 Saw Maung in ah aana a teng khit a kipan in ah nationwide ceasefire agreement hong bawl toto tak ciang ah a process te uh pen hih bangah ei gen ziauziau in ah i muhna khat peuhpeuh hangin ah kipawl hi cih theihte leitungah om lo hi. Bang hang hiam cih leh hih dan in ah hiamtawi khat le khat a kizop nading le kipawlna om theih nading, ngeingchia hi a bawl theih nading un ah MOU sai tektek uh hi. MOU sai lopi in ah hih Taimu ciang le Dakasa mute ciang tawh hiamtawi makaite kihona tawh tua bang thute piang ngei lo hi. Tua hi tak ciang ah i theih a nai penpen ah i theih ding ah i sanggam CNF te in ah NCA ah hong lut theih nading un ah tua Dr. Salai Ngun Cung Lian te i lampi honsakna tawh U Aung Min hun lai in ah nakpi takin mai et in ah a galkap zong a nei nawn lopi khat uh hong mai et uh ciang Naypyidaw ah MOU sai uh hi. Tua ciang Khalkha pai un ah MOU sai lai uh hi. Tuni in ah laitan neite Kawlgam naingan i a khen cin Kawlgam thu i gen ding leh tua bangte i theih kul hi. Tua mai thei lopi in ah tua le tua kipawl cih maw i gen ziauziau pen a zumhuai ci dia, a haivai ci dia, i neu lai in ah i guaktang in ah kum 4 kum 5 i phak lai i kisil pen a zumhuai lo hang in ah kum 10 le kum 8 kum 20 khawng i phak tak ciang i guaktang in kisil leng zumhuai ta hi. Ei i zum kei zong mi in na zum hong zumpih ta hi. Tua ahih manin ah ZRA Eastern Command le SAC kipawl maw kipawl lo i et theih nading in ah i mai-a SAC te process te tu bek ah hong ukcip hi lo in ah 1991 a kipan in ah U Thein Sein hun masiah 2010 ma in ah bangci dan in ah NCA process hi le pai hiam cih theih nop theih ding kisam mahmah ta hi, ute naute. Tua ciang in ah pawlkhat te in ah hih ZRA EC te BGF hi, Necha Sawngtat hi ci in ah ZNTV ah ka gen in zong tua bang mawk pau kei, Necha Sawngtat te a cihte pen ei gayat nei hi, a mawkmawk in kici thei lo hi ka cih mah bang ah tu in ah ZRA Eastern Command te Tonzang a miuhpua a om hi, Lunmual khawng ah Carmel Camp a om hi. Tuate pen Necha hi lo hi, gamgi hi lo hi. Necha Sawngtat i cih DKBA khawng ah omte pen hua Thai le Kayin State gamgi a om in ah tua ciang hih Necha Sawngtat i cihte pen tua pen MOU te a kisam zah SAC tawh a sai khit uh, bilateral a sai khit uh tak ciang in ah SAC in khasum pia in ah, uniform pia in ah, supply pia in ah, tua ciang in ah amau i gentehna Rawangte bang ahih kei leh DKBA sungah bawkkhatte bang amau san thum a khiamsak in cih bang a step by step ah a kihih khit tak ciang hihte pen SAC nuai ah BGF hi thei. Tuni in ah ZRA Eastern Command te BGF Necha Sawngtat i cih theih nading in ah bangmah MOU saina om loh mah bang in ah SAC in khasum a piakna om lo hi. Tuni dong i ma-al ah i muhdah pap nangawn in ZRA Kawlgam sungah om le om loh lam a zakha nai tam i thei lo hi. Dakasa le Taizin mu ciangciang tawh hih a pualam mite a deihsakna tawh ahih kei leh hamphatna khat ngah kha leng ci-a a kihona ciang uh tawh kipawl i cih pen den a ka cih mah bang ah kum 10 le kum 8 khawng i phak khit a i guaktang a kisil tawh a kibang thu khat hi. Tua ciang thu pen i gen tak ciang in ah tuni ciang hangsan takin ah evidence om lo hi ka cih mah bang in ah i lak theih ding. Tua ciang in ah hih zahta a guallel maizum huai khat SAC le ama kumpi khutnuai a omte in ah ZRA te tawh MOU sai uh leh ama i newspaper na Kawlte pau le a TPO a nuntakna luphi ah cuna tua bi Zomi party pen Kawlgam parliament ah kiphiat nawn lo ding. Hi in ah amah hong om nawn lo tak ciang in ah den ah Aung San Suu Kyi tawh a kizopna teng uh hong hihna tawh 2020 kum tak ciang in ah NLD party pan in ah a minthang mahmah MP khat in ah a campaign khempeuh ah Aung San Suu Kyi in ah Cin Sian Thang a sim thugen khuan a piak lohna teng tawh a paina mun khempeuh ah gen den in ah kiza den hi. Zo zong na za ding hi ve. Tua MP pa mah telcing hong ngah in ah, a sep man nai lo hang in ah tua Cin Sian Thang a gensiatna le Cin Sian Thang thanemna a gensiatna tawh amah MP hong cing mawk hi. Ka cih mah bang Cin Sian Thang a om nawn lo, Cin Sian Thang a thupi dan pen ama kigensiatna tawh khat MP a cing lai hi. Tuni in ah SAC le ZRA Eastern Command kipawlna tua banga om lo pipi, NCA la la lut lo, BGF cih ding a la, SAC khasum a pia lo, gal kidona la om khawm lo pi a, SAC le ZRA Eastern Command te kizom hi ci, a kipawl hi ci a i gengen manin ah ei kipawlna i thau i thau tang kibehlap a sum hong kikhen ding ahih leh gen lel un. ZRA Eastern in zong zukham lopi khat zukham i va cih pen kiheh lo hi. Kei zong tua ban hong kingawh hun om hi. Kiheh lo hi. Tua mah ban ah ZRA Eastern a ding ah a hekna, a supna om khol lo lel hi. Ahi zongin ah ei kipawlna a dingin ah i lawhcin nading in ah ZRA te le SAC te kipawl hi cih nop leh, thangah takin ah Kawlte pau leh aya paya in ah ko ko lel ni, ei kipawlpihna a khan nading ahi na leh maw. Ahi zongin ah a kipawl lote pen bangmah supna baina om tuan lo hi. In ah themkhat zong a hem ding om lo hi. Tua hi tak ciangin ah, i maban ah ahi lo pipi khawng a i kicihcih teng te khiam in ah, tuni in ah Pu Pau Lu le Pu Khup i cih a kihonate bang zeta le Eastern ten amau personal nih kideihsakna in mailam ah hong om le zong thei lo. Tuni ciang pen amau tegel tuma kum nih lai khawng a kihona uh a kem pan na kem hi lel in ah, tua teng pen letui a kawng a them mitmuh a zong tuni ciangin ah, Tedim Tayin mute le bang tawh lak lai ding kihiam cih leh, ute naute hoihtak leitung bup a om Zomite in mawk pau kei un, numei sia bangin ah thu mawk lensak kei un, a tha a tha om lopi in ah kipawl na cih ding uh nung in ah, 2011 kum in ah Gosing ah CNF le a pawlte zaval in ah zeta le Eastern Command te 20 val khawng khat um ci-in ah a kap un drone khawng tawh zong thau a khiat laitak un ah Tedim a galkapte in huh cih peuhmah kiza lo hi. Thauvui thautang pia zong cih kiza vetvet lo in ah, Pasian in kem in a bom tang teng uh ging lo in ah, zeta le EC te Pasian honkhia ahih tak ciang a, amau a kap kik a vek a tamzaw lah liamzaw, a si a na lah CNF te lah omzaw, tua teng panin ah a vekpi phial lo in kap bit kik in ah that ding hi leh, khuan i ngah napi in ah lungduai tak mah in ah kap lo in ah tua mai in ah tua mun ah zong SAC in huh cih bang kiza lo hi, a om lo hi pah hi. Tua mah bangin ah tu kum sung mahmah in zong kum kipat lam in ah Muallum ah Carmel camp ah CNF te in ah kal nih vilvel, kal nih vilvel um ci-in ah a kal masa in ah sanggam Thawng Lan Thang in ah Keltal panin ah, Zogam salpha khat hong nusia hi. A kal masa tua pan hong nusia khit tak ciang ah, a luh zo lo in ah hong kithawi kik un ah ni 150 a sansan panin ah CNF te le a pawlte in ah mi 20 val a omna camp pen mi 150 in hong um cih laitakin ah Muallum le Tedim na theihsa kinai mahmah napi thau ging siang gen leng CNF ten RPG tawh thaupi le thau hih lam pana kikhak thau galvan hoih nono tawh a kap uh hi napi in ah vut le vai a suak ding a kap uh pen Tedim a nitchauh ten nak theih mahmah ding hi. Gal om pen delh kikeuh lo, huh cih zong om lo. ZRA te amau le amau nangin a kima ZNV Pyithusit ten dan amau le amau Pyithusit ka cih ciang galkap ta hi vet lo hi aw. Amau le amau in ah ZRA Eastern Command ten a hilh ten ah thaumam tawh a na huh tak ciang a Pasian in zong awi lo in ah satang hal a a kem tawh a mi tawh a hal cip ding ah satang hal a hal in ah Pasian van pan a guah zusakin tua satang hal teng mitin a nihna sanggampa Khai Sawm Lian Singlei khua in ah hong nusia hi, i gam le minam a dingin ah. Ahi zong Pasian kem ahih ciang CNF te mah tam si zaw, tam liam zaw, kinawn un ah a mawtaw kihalsak in ah tua bang a om nangawn Tedim pana galkapte in ah thei gegu in huh kikeuh lo. Bang hang en kipawl ci ngam teitei ding, tua pen tu kum sungah thupiang hi. In ah hih mun panin ah khangno sang laitan Kawlgam sung khawng a kihel la lo a, khuamual kal khol lo a, gam nihna le gam thumna a tung a sum nei mawh lo pawlkhat a nuam pau mahmahte hih teng panin ah kong theihsak nop thu khat in ah ZRA te a kici him le India te ci a a gente limtak na ngai un. Hih Muallum kikapna hong nusia Thawng Lan Thang pen Keltal hi a, Khai Sawm Lian pen Singlei ahih manin ah India gamah, Manipur gamah Keltal khua le Singlei khua om ngei peuhmah lo hi. Tua ciang ZRA Eastern Command a kigen tak ciang Paihte tawh kisai lo hi. Kawlgam sung pana om lia le tang tangval nungak teng tawh kiphoihsi kipawlna khat hi a, Zomite a ding i gal hi lo hi. Tua ciang ah, ei le ei mah hi a, amau dih pen democracy ngah in ah ngongtat buluh ten ah aana hong teng lo hi ta le zong NLD i muan mahmah democracy hong sep uh tak ciangin ah lian lua inla DC hong pia nuam lo, hong ngai la DC hong pia nuam lo hi tak ciang ah ei le ei in ah, political tawh dialogue tawh i pai kei leh hih bangin ah mi tawh thukhual takin ah i kipawlkhop hangin ah ei a dingin ah vompi sa hawm in ah lawmten sa hong hawm den ni ah eiten hamphatna ngah ngei lo ding tak ciangin ah ci a amau ZRA Eastern Command hong kipan hi a. Hih Kawlgam bup suahtakna i ngah nading, revolution i gualzawh nadingin ah PDF lamte zong Kawlgam bup democracy ngah ding. Tua ZRA le Eastern Command te ngimna pen senchaw a talkhat khengval a tua i ngah tak ciangin ah ei le ei mah i ki-uk kei leh tun i sanggam Yakhaite bang zong ei Federal Union tawh amau a lungkim hi nawn lo. Bang hang hiam cih leh den ah NLD te kumpi sep sungah amau Yakhai gam bup, pyine state bup a tawngpiu kanpiu a naina zo napi un ah amau i makaipa pen pyine wunyi kipia zo lo ei tak ciang amau zong na pil ta in ah ei Federal Union tawh amau lungkim nawn lo in ah Wate dan ah Confederate tawh, Confederation tawh ki-uk dingah amau a na ngim hi ta in ah tuni in ah PDF Zoland ahi zongin ah hih Kawlgam bup revolution a kihelte in zong ei masuan a masuan leng ZRA le Eastern Command in zong tua i lawhcinna ei a zong a kitukalh ding hi tuan lo, i gualzawhna na i masuan tektek a ei pen gal ding hi lo in ah i minam a ding PDF hong lawhcin ciang Kawlgam bup hong kikhel leh a Tedim, Tonzang, Cikha Zomite a ding a nuamtuam ding mah hi. ZRA le Eastern Command ten zong amau i lunggulhna hong lawhcing leh kuamah gal le sa hong nei ding hi tuan lo, Tedim, Tonzang, Cikha teng mah Zomite, Kawlpi a Zomite tua teng mah in ah ei le ei ki-uk a suak taktak a i hih nading, i gualzawh nading mah hi. In ah ka tawp nading lam in ah bang ciantakin hong gen nuam ka hiam cih tulai in ah pawlkhat ten zong kei personally zong in ah kipawlna tuamtuam tawh kitot kiselna kikawkna tam mahmah hi. In ah kei mimal bang in ah PDF Zoland a ding in ah 2021 kum ka calendar nong bawl masak un ah nihna lei kha hi. Thang pia lel in Kawlgam kikhel nading deih hi. Tua mah bangin ah CDF Mindat ta ding khawng ahi zong, ahih kei leh CDF tuamtuamte a ding Kawlgam kikhel nadingin ah food fair khawng a kibawl, fundraising a kibawl ciang ka innkuanpih teng tawh pai in ah Kawl ante lei in ah a tawm pen 50 le 100 kikal mah na kibei hi. Kawlgam kikhel ding na tha a pia hi lel. Tua ciang ah tua bangin ah minam vai ah i suahtak theih nadingin ah thupi ka sak ahih tak ciang ZRA le Eastern Command zong support lel ing. Tua mah bangin ah hua tengah Manipur a buaina om tak ciang aw, i si i sate, keimah mai ka sanggam numei khat zong om ahih tak ciangin ah i vei loh phamawh, i si khat sa khat ahih tak ciangin ah tampipi ka piak zong ah fundraising a ding thugenna tawh ahi zongin ah, tua ciang ah tu laitak ZIUSA min tawh ka panmun ka neihna tawh charity concert te bawl kisem hi. Tua ciang a veite in ah Shadow Khupi crusade bawlna beng phiat nadingte zong na pia kawikawi hi. Ute naute, Kawlgam kikhel nadingin ah PDF te huhna Kawlgam a ding a ding om manin ah ZIUSA bang din kul nawn lo a, tua ahih manin ah India i sanggamte a ding charity concert ah ZIUSA bang hong ding hi. Ahi zongin ah ZIUSA in ah PDF te a mudah le a deih lo le Kawlgam kikhel ding a deih lo hi kilkel lo in ah ZIUSA din kul lo in ah ZFU zong PDF Zoland kipawlnate in ah ding khin ahih tak ciang tuate tungtawn in ah huhna a kipia thei hi lel hi. Tua mah bangin ah India lamah a veite in zong PDF supporter te in zong Zomi Innkuan tungtawn in ah hua tengah India lamah i sanggamte i huh nading sum kipia thei hi. Tua mah bangin Singgial a Shadow Khupi beng khiatna zong i vei le kipia thei kawikawi lel hi. Sepna khempeuh i minam Kawlgam bup ah Zomite pa hi a, Manipur ah zong Zomite pa hi a, Singgial a beng khiatna zong Zomite pa hi a, nang sepna zong kei sepna tawh kibang, kei sepna zong nang sepna tawh kibang le kituam gen lo ding. Manipur i vei zah in ah Kawlgam a beng neite vei leng cih khawng ahi zong, Manipur i vei zah in ah Kawlgam a PDF te vei leng cihte i gengen san i hih theihna tek panin ah pang lel ding. I pal lohna mi na pang a, mi pal lohna nang a pang thei hi ziau hi teh. Tua ciang ah kidang gen lo in ah Kawlgam khantohna, Kawlgam kikhel nadingin ken zong deih hi, nang zong deih hi. SAC tawh tuni in ah kipawlna bangmah om lo hi. Kipawlna bangmah om lo. Sum zong kipia ngei lo. Cidam nading zong thu zong kingen ngei lo. Tua mah bangin ah a kitelkhial ZNTV bang zong SAC media zat hi, MRTV hi ci. Koi tengah Tedim ah Lawaka zum kihal in ah a halte bek a ci hi in ah. Tua bangah kumpi zum tun Tonzang ah sangin kihal. Tuate mah a la i inn hi vet lo. Mipi a pitu pai. Ahih tak ciang ah tua pitu pai pisi te a susiate pen mipi a dingin ah terrorist te ci hi in ah media khat in a gen hi lel in ah mah a la ka pawlpi, mah a la tua innte zumte a kihal man in ah hih mah a la pen si pah lo hi. Tu in ah kei bang zong Pasian thu um ka hih ciang ka gensiat nop loh pen, ka ko nop loh man hi. Kei ko man in ah mah a la si ding hi leh ni khat 1000 vei ka ko zong phamawh sa lo. Ahi zongin ah si lo ding leh Pasian thu um ka hih tak ciang ka kam panin ah ui cih khawng le ganhingte paisak nuam lo ka hih tak ciang ken a om nawn loh nading, a ukna a bei mengmeng ding thu ka nget theih pen kei Pasian thu um khat hi, kei mawhpuak hi in ah, amah ka ko loh manin ah amah a pawl hi kik lo. Ka pawl le ka pawl loh Pasian hong thei. Tua bangin ah ZRA Eastern in ah ma-a-la deihna gal kap lo ding. Amau i thau neihte zong ma-a-la tung panin ngah theih, tatpite tung pan a tuamtuam pan ngah theihna munmun ah a ngah zawh leh tua hi lel in ah, a ho hi teng tawh no ko a ding gal hong zosak o cih peuhmah tua bang a om thei kei. Tatzin mu le Dakasa ciangciang tua bang sep pai khon nei lo. Tua hi in ah nidang in ah NCA process ah U Aung Min in ah panmun la in ah amah hong khawl tak ciang ah tu laitak Dutiya Buchok ci Yapyi maw a let laitak hi ding hi. Tua Buchok Yapyite le U Aung Minte, Pu Kham Min Thangte tawh kimu ngei hiam? Koi tengah MOU a sign ngei hiam? Tua bang i muh kei nak le evidence te kila thei lo. Tua Pau Lunte, Uk Khupte i kihona ciangciang pen evidence i cih leh dena ka cih banah zumhuai mahmah lai dia i naingan i theihna maw? Tua hi tak ciangin ah bi Necha Song tak i cih leh zong Cikha khawngah hong kihemto ding ah, ZRA Eastern Command te khawng hua Haicin khawngah gam kizui ah hong sep uh kul dia a khasum zong SAC in pia ding a phaute zong tua pen a kiguan ding ahih tak ciangin ah tuni in ah leitung bup a om Zomite in ah i manawh ah i Zomi i Zogam kiphut nading Kawlgam kikhel nading i deih leh ei le ei kido ding hi lo. Ei le ei kizuak ding lo. I inn sungah thupiang khat pen Chinte kiang le Kawlte kiang khawngah ZRA Eastern Command le SAC te kipawl hi cia man zong a kizaih khawm lo. An ne tui dawn khawmna zong a om lopi khat pen va kizuakzuak manin ah pan a khang diam, thauvui thautangte hong kibehlap ding maw, i drone te hong kibehlap ding level no thu hi. Ahi zongin ah bangmah interest le i credit te a khang lo ding kim lai. Tuate tawh i hun beisak kei ni in ah i manawh ah politics a kimawlsiam i om le zong tha kipia ni. Ei online panin ah i kido mahmah hang i makai Dr. Pau Sian Liante, Pu Kham Min Thangte, amaute ei zah in kitawng kei lo mahmah, kilawm ta uh, kithei lua uh hi. 2019 ZIC conference ah a kimute uh hi, amau kizahtak mahmah lo, mipil ciat uh hi. Tua ciangin ah ei online panate kikoko manin ah khiatna om le i do gal pen a kibang hi, i deih loh pa a kibang hi lel hi. Tua mah bangin ah, bangbang hi leh mailamah hih Kawlgam i politic luanziate i theih kul ta hi. Naupang bangin ah kinge, ka nge pian ci ding hiam ah, i naupang bawl lo ding a, numei sia bangin ah kamsia khawng tawh ciakciak lo ding hiam, Zomite Pasian thu umte hiam, kipumkhat ding hiam, i kikokosa ei gal tek do in ah ei policy tek tawh kalsuan le hang, nang le kei peuhmah kuamah a kido a kikap nuam om lo hiam. Tua hi tak ciangin ah, bangbang leh ka tawp nadingin ah Pyusawhti i cihte zong thei mahmah hiang. Kawlgam sungah Pyusawhti galkapte khutzatte pen uniform silh lo in ah thauvui thautang tawh mi inn tengah bal lote a thah nop teng a thatsakte hi. Tunin ZRA Eastern Command te in ah SAC a ding mi thah nei lo hi. Tua banah mipite lauthawngsak lo hi. Mipite a cing a kem ding hi. Tua ciang Tonzang a om man un ah, Tonzang pen SAC a hi ci-in ah ngaihsun peuhmah kei un. Futsal kisuihnate ah zong tua bangin ah mipi lauthawngsak ding te ah amau le amau kizopna tuni ciang neng khat zong om lo hi. Tua hi takin ah tuni December kha 17 ni, ka thugen a ciangin ah ZRA Eastern Command le SAC te pen MOU sign a om lo hi. BGF zong hi nai lo hi, hi lo hi. Tuni ciangciang kizopna bangmah kipawlna om lo in ah, alliance mahamei phoih in ah galdo khopna zong om lo in ah, ZRA Eastern te, CNF te a do a, nakpite a thazawh laitak nangawn kuaman hih SAC galkapte in ah thei mahmah napi in ah thautang khat nangawn tawh a huh lote hi. Tua ahih manin ah i kingawhnate, i ki-upmawhna, kikonate panin ah ki-itna, kilemna ah kalsuan ni ci-in ah, tuni ZRO i media panin ah director khat ka hihna tawh, hih teng hong gen hi ning. Zomi khempeuh i omna mun ciatciat ah Topa in ah hih lungdam bawl Jesu hong suah kha in ah peaceful, ki-it kilemna tawh i lungsimte hong kidimsak hen la, mailamah i lungsim bek tham le i sepna i bawlnate ah hiamtawi vai ta leh, politic vai ta leh, na khempeuh ah, kikoko le kimawhsiatsiat le ki-ellel kitottotte panin ah Jesu Khazih hong suak kilemna kumpipa i lungsim ah suaksak in ah, kalsuan khawm ni ci-in ah tua teng tawh ka thugen hong khop ning. Vekpi Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen.